Asina nos liñanan ta abrí, sea? Nos por abri nos liñanan pasobra hendenan ta yamando, nan ke papia. Abo si e liñanan ta abrí, shornan. E liñanan ta abrí. Tur hende ku ke yama por yama pa asina nos por interkambiá riba algun notisia di deporte ku bo ta deseá pa nos papia riba dje. Ku ora bon, no mi a kabi yega, mi sa tur kos ainda, mi a tene yen kos sosodé asi. Ora ku futbòl ta pará riba tereno, nos a komprondé ku riba papel si e futbòl ta hunga na Boneiru, no? No, Boris? Si, riba papel si futbòl ta sigui hunga na Boneiru, nos a komprondé, pero nos no tin mas e detayesnan rondó dje esei. Awor nos a kabi yega, nos a kabi yega, nos tin, nos tin oyente na liña, nos mantene ki nos oyente tin pa nos awe. Nos oyente tin pa nos, yamada bo ta den aire. Nos a sinti bo falta. Esta di como a sinti bo falta. Bo ko serio, hopi falta bo a haci, pero nos tabata sa cu bo tabata cu vakantie, pero toch bo a regresa bek. Bon bini, con bo a pasa bo vakantie? Y tambe mi no mi ke tende esai tampoco, pero un cos tambe mi ke bisa bo, dicon nan ta yama bo na telefon pasobra bo mes a bisa na prome telefon nan ta habri anto tami a yama laga mi splica bo to bo comprende Ok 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 bo comprende sorry Sorry p'e pasobra parti mi a kere ke telefon ta ta habri pero e ta ta habri e boton ta ta e boton ta primi Si si korekto ta bon ta ya ta ta sistema no ok pero bo sa ami ta keda trese esaki dilanti dos ekipo di mi Esun favorito di mi tabata Brazil y tambe Mexico. Esta un bunita wega, haña pinalte, tira pinalte, bay schuif pinalte. Anta hoy dia bo no por schuif un pinalte no, ta tiro bo tin cu manda pa bo hinca gol. Bako serio. Awor tende Randy. Y bo sa cu mi a gana un chipi chipi tambe cerca rey. Si? Si, mi a gana un 50 dollar na ahí. Si, Bo comprende? Bo? Mi a gana un 50 dollar. Awor asina ahí cu jammer si cu tur dos equipo na ahí ta for di campeonato mundial. Ante cu e ta duel mi masha hopi hom. Ni come mi mi ta caña bo. Ayera no, despues cu Brazil a perde, hombre cos a duel mi no masha hopi. Y plus ora cu a bini tambe di mi e otro equipo ey tambe, el a hunga bon futbol tambe, tanto Brazil como e Mexico. Mexico, Hombre, e cu e duel mi no di come, mi tabata pa come no. Pero mi ta keda un deportista si. Yeah. Bacon mi ta keda un deportista, mi ta rabia, mi ta haci, ma mi tin un amigo cu ta rabia. Ami sa dicon. Bacon ma de, anto un cos tambe, Randy, cu mi kier a trece esaki dilanti, cu caminda no wak esaki tambe ke Brazil tres homber ta ta dek e homber ey e homber ta ami por comprende e ta pasa meimei nan tira mi kere tende bo contesta cu mi ta cumpra mi mi no por comprende con esun di. Esun di ale ta ale nan ta aleman ta koi na esun kongo ku ku Brazil ei. Noruega. Norue. Referí na Haaland. No, Haaland, si. Ami no por komprendé dikon Noruega e tres homber ta di dèk ei. E homber ta pasa meimei nan nan tres. Anto obra Golia tambe. Anto mi ta bisa, e gai ta bon, bo sa ku e ta bon. Kiko ami pa mi? Mi ta gaña bo. Un di nan ta dèk'e duru, pero no pa kometé pinalte, pasobra ya e ta den area chika kaba. Ate otro dosnan, kada un tin ku bai na banda, si ke saka esai mes. E ta topa ku kada un di esainan. Wak riba video, anto bo ta mira. Anyhow Reis, bon bini. Anyhow, Dios bendiciona bo. Con bo a pasa bo vakantie, pero mi ke pa bo conte awor aki, pasobra tin hopi hende ke papia cu bo. Ayo. Danki Ibi, e vakantie a bai bon. Fi ora nos ta papia di vakantie, vakantie semper ta bai bon. Con ke bai, vakantie ta bai bon. Esei nos por kuminsá na bisa. Interesante den fin di siman un dja weganan ku hala masha atenshon mes ta e wega di Noruega kontra Brazil. Brazil pa un bia mas den e ultimo añanan bo ta haña for di 2000 fe despues di 2002 ki ora ku Brazil a yega mundial un team oropeo ta sakele pafó. Awe bia aki den oktavo di final. Den sistema nobo, un tim di Europa atrobe ta saka Brazil pafó. E ta bira un pesadia pa e selekshon di Brazil. Anto pa kolmo, un Noruega i si bo wak e rèkert pa loke ta trata Brazil kontra Noruega, ayera tabata di sinku bia ku e dos paisnan aki ta topa otro den historia, no den mundial, nan ta di dos bia ku nan a topa otro den mundial. Pero sinku bia den historia nan a topa otro kaminda ku tres wega na un a tres wega amistoso i dos wega den mundial. Anto akinan nos tin ku bisa na solamente dos okashon Brazil a empatá ku Noruega anto den un wega di fugeo ku nan hunga na Noruega den pasado. Noruega gana nan ku skor di 4-2. Despues den Mundial di diesnuebe 98 na Fransia tambe nan tabata den fase di grupo. Einan Noruega a gana Brazil 2-1 i ayera atrobe Haaland ta gana e ekipo di Brazil i saka nan pafó for di Mundial ku skor di 2-1. E monster ku nos konosé di Alan no ta wor aki, di ratu kaba e mucha hòmber aki ku a ku ta demostrá ku ta un di e delanteronan mas peligroso ku tin aktualmente den futbòl na mundu. E ta bisa esaki, ora mi mira Alan aki su estatura so, e kara so ke tin ei, e gai ei no ta futbolista so anan. Wak e bon, e gai no ta futbolista, e homber ta gewoon un guerrero den mundo di futbol. Laat mi pone el asini, pa tur hende comprende, e gai ta un guerrero. Ora bo mira, la bo ta kore e pelicula Boris di di Rocky, segun mi ta Rocky 4, bo conoce e pelicula nan ei? Bo sa mira e pelicula nan ei no? Awel nan ka yega mira e pelicula nan di Rocky, Sylvester Stallone ei, ora ke el a bringa ke Rusiano, wak e gai Rusiano, anto wak Haaland su cara. Wak e dos personahenan ei, anto bo mira e kara ku Alan ta mira so, bo ta bisa, no amo, e guy aki ta un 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 machine of un robot traha pa hunga bala ei dilanti nan. Respet pa e guy ei, no ta chawor aki, for di momento ku e tabata hunga na Europa nan ei, e ultimonan ki e tabata e ta hungando den den Manchester City. E gai ta peligroso mes. E gai ta un señor delantero, un di e miyon number nuebenan actualmente den futbol. Ayera, sin duda den e wega contra Brazil, ami no ta bisa cu Brazil a hunga malu, mi no ta bisa cu Brazil, esaki ta pa Ibi tende bon, Brazil no a hunga malu pa tur otro hendenan tambe, pa restonan di mundu cu cu ta contra Brazil. Brasil no hunga malu. Importante ta nos konosé den mundu di futbòl si bo no hinka, otro si ta hinka. Anto esei a sosodé ayera. Ayera den e partido ei, ya komo ku tur hende lo ke sa di papia di Brasil un ratu, ayera den e wega di Brasil ei, Noruega a sali un táktika di wega. Den e prome prome minuutnan di wega manera refre fluit, nan a sali buska presion pa bus sali buska e prome gol. Dikon mi ta kere nan lo studia e selekshon di Brazil ku semper ke weganan kuminsá Brazil ta sali un tiki slow anto nan ta komete pifio den nan defensanan sigur. Anto. Noruega a yega na e gol solamente e VAR a bisa ku e gol ta offside. Pero djeinan a e wega bai bòltu kaminda ku bo ta haña ku Brazil ta haña un penalti i e hòmber pa tira e penalti segun Ancelotti segun e e e e loke bo ta men akuerdonan ku bo ta yega den na dje promé ku wega Bruno Guinamares tabata e persona ku ta enkargá pa tira penalti. El a bai hasi su penalti, el a bai tira su penalti, no a bai bon. Akinan mi ta bisa focus ta e kos masha importante mes den futbòl na e momentonan ei. Anto tin tambe momentopnamen i tambe mi ta bisa te asta e parti di aura tambe ta un ròl masha importante mes den futbòl. Esunnan ku konosé futbòl ta mir'el e otro, tin ta mir'el e otro, mi ta bisa den e sentido aki. Durante di entrenamentunan di Brazil, nan tabata train tira penalti. Train tira penalti. Rumannan, ora bo ta train tira penalti no, ami semper ta mir'é asina ke semper ora bo ta train tira penalti, bo no ta den e mesun situashon ku ora ku e moment Yega pa bo tira penalti. Ta enteramente un otro sensashon esai ta pa e parti ei di tiramento di penalti. Pasobra den training bo por tira mil i un penalti bon, pero e pressure ku bo tin den training bo no tin e ora ku bo ta den wega. Anto esei m'a mira a un ròl serka e persona. Ami komo direktor tékniko nunka no ta Duna un yega no akuerdo promé ku wega den kamerin pa duna niun hungador e e e posibilidat bisa no e prome pinalti kai abo ta tira e prome pinalti. Mi por yega no akuerdo ku tiru liber, tiru di skina, ken ta tira na kua banda ken ta tira pero pinalti momentopname mi ta skohe ken ta bai tira pinalti. Bo dikon? Pasobra for di mi ángulo mi bista di mira tiramenti pinalti pa mi ta mi ta mir'el komo un un fayo ku no mester wòrdu kometé den futbòl. So mi ta mira futbòl ke ángulo di perfekshon. Perfekshon normalmente den un wega bo ta bisa si e ta perfekto no por tin pinalti. Ke men e pinalti ta bin ora ku bo tin un fayo ku a tuma lugá, un infrakshon a tuma lugá. Anto esei bo no ta mira el e promé ku wega, pasobra bo no sa ke ta bini. Anto e ora ta p'esei hopi bia ami ta skohe un tiradó di pinalti moment opname. Bo por ta djakuerdo ku mi, bo por ta bo no por ta djakuerdo ku mi tambe, esei ta kada ken ku nan parti. Anto esei mi a ripará, anto e parti di aura kon un ròl ora ku ami mira E tiramento di penalti ka bini, m'a mira ku fe ora ku e penalti a kai, komo fanátiko di Brazil, un konosementu tambe di futbòl, anto mi ta kere e hendenan ku no ta fanátiko di Brazil, ku ta fanátiko di futbòl, anto esunnan ku ta kontra di Brazil tambe lo a mir'el Ku ta Vinicius lo ta e persona indiká pa tira e penalti ei. Anto e ta tin e bala den su man tambe pa tira e penalti. El a pasa. Ablief, nos tin un yamada, yamada bo ta den aire. Sorry Rey, tambe to. No, Renny, Renny. No, Randy, Randy, sorry. Kòrtiku. Mira, kòrtiku. Mira kon e gaya tira e penalti di Brazil. Hasi wega dos unu. Emba kana bai musta keeper una vez tira tin penalti anto la laga keeper bai drumi anto ora ke keeper drumi bai drumi anto e ora el a tira suave den hoeki contrario. Ok. Bo comprende? Sí. Masha suave of si no un penalti mester wòrdu tira duru. Ya. Masha danki. Ok. Sí, Ibi, esei ta kada ken den momento ei kiko nan ta mira. Anto, manera mi ta tin un brother, un amigo, kabi bisa mi awor ei, prome ku mi bin radio el a bisa mi si ke su su selekshon no ta den den mundial, su selekshon no a klasifiká pa mundial, anto el a bisa mi ku Vinicius probablemente a tin e bala tene den su man pa span pa duna ekipo miedu, laga e ekipo kere ku ta Vinicius ta bai tira. Por ta, bèrdat. Eseinan tur ta pensamentunan ku nos por tin. Den mesun banda bo bisa tambe e keeper lo a spanta ora el a mira ku ta Vinicius ta bai tira, pero una bes ku el a mira ku Vinicius a entrega Bruno e bala, kisas e medio e miedu lo a kita fe dje keeper tambe. Tur eseinan ta posibel. En todo kaso, Brazil a haña e chèns pa a habri e markador di un manera espulpendo pa via di un penalti, anto kisas sigui mantené wega dominio riba ekipo di Noruega, lagando Noruega keda ke bala den nan poder di tok'é di links rèks dilanti patras manera nan tabata ta hasi, anto wak e counter, Brazil wak e counter pa bai bèk buskando mas gol, e no a kristalisá. Den e di dos tempu, e mucha hòmber ku ami tambe ta deseá p'e laña mas minüt den e mundial, ku ta Endrick, a drenta, anto el a haña e oportunidat pa disidí e wega. E kos no a bai bon kuné, el a tira, el a skohe nèt e huki ke no mester a skohe. Un huki kaminda ku ya e kiper tin e huki i será kaba. E no a bai asina i einan bo a mira kaba ku ya, el kosnan minütnan ta bai. Noruega ainda ku hopi resistensia, sin mira akshon di Haaland ainda den e wega. Bo ta mira ku despues di djeinan e wega ta kambia di panorama ora ku algun kambio a bini, entre otro Neymar a drenta, Ederson ku no a mira ni un minüt durante di e mundial. Bo ta tin e hungador ku ta Bruno ku a tira penalti afó tambe a sali for e wega, Casemiro tambe a sali for e wega. Anto einan bo a mira ku henter un kambio ku a bin riba tereno ku E diferencia bin caba na score di 2-1 pa cu e partido a sea manda Brazil cas. Brazil prome cu mundial ami mes ta uno cu ta fanatico y Brazil a bisa Brazil no tin e mion ekipo pa bira campeon mundial. Nan tin un bon entrenador si, un entrenador cu sigur un aña pasa a tuma e seleccion over. El a bin, como se bisa, da vla saca vla. Ku loke ku el a bai e bintiseis nan ku el a bai kuné, kual ami ta bisa no mi ta sigur ku no tabata su deseo di ta e bintiseis nan, pero e no ta tin otro choice. Dikon? Pasobra e hungadornan ke ta focus hopi riba di dje, nan a lekshoná. Ta tin di nan a keda su defensa, tin dos defensa di dje ke ta focus riba dje, ku ta hunga na Monaco, un di nan awor ke a bai hunga den Ajax, ku ta e gai esun Caio Henrique. Ke a bai hunga den Ajax awor aki. Tur dos a lekshoná na mart último. Bo ta tin Estevao tambe ke tabata ta su pupil ke ta kere di ngana i tin den selekshon pa bai kuné i ku a lekshoná. Esei a pone ahi na último e guy Wesley tambe ku ta un hóben talentoso tambe a lekshoná i esei a pone bo ta tin Rafinha tambe ku a bin lekshoná Paquetá ku tambe a bin lekshoná i el a keda ku un manera ku e e espasionan pa krea e futbòl ku el tabata deseá no a kristalisá i el a da vla saka vla. Kila hasi un bon trabou? Sí. Paso atrobe e wega ta ta den man di Brazil ayera. Nan ta tin tur e oportunidat pa gana e wega. Nan ta tin oportunidatnan klave pa hinka e golnan i dominá ekipo di Noruega. Pero aya banda nan atrobe si bo no hinka, otro ta hinka. Anto un hungador manera Haaland den e parti delantero ku henter e wega no tabata tei mes. Den ultimo minuutnan el a presenta y el a haña e bala, esey no ta pordona, e ta sigur. Anto Noruega tin un tremendo ekipo, e ta un ekipo pa tene cuenta cune fe ora cu nan hunga contra, ta contra Francia nan hunga den buel, nan ta ta den pool di Francia no? Si, nan sigur mi nan ta den pool di Francia. Ora cu nan mester hunga contra Francia nan a usa nan banki pa hunga contra Francia, nan a perde wega y mi ta kere nan a haci un balta hunga contra. Spaña ku ta bai saka e esun ku tin ku bai enfrentá ta kua nan ta bai enfrentá no ta chèk ku e parti pa mi aya banda nan manera bo sa Fransia den e ruta di Fransia einan bo tin Marueko bo tin awor ki Fransia tin bai topa Marueko tambe kual nan a topa otro na kuater aña pasá tambe. Pero den e parti di si mi ta erá ta den semifinal nan a topa otro. Awor ke nan ta topa otro den e parti di kwart final. Asina ei. E lokual ku nos tin ku bisa bo pa loke ta trata mundial. Kier men di nos tin Alemania bai kas, nos tin Hulanda bai kas. E ekiponan ku sigur ku hopi atenshon, hopi bista ta riba nan. Brazil a bai kas. Asina nos ta siguiendo, manera nos a bisa, Francia ta un di e ekiponan ku nos a mira ku mas konsistente, mas profundidat, ku tin un ekipo pa yega final i bira kampion. Argentina tambe tin un bon ekipo. Solamente ainda Argentina no a prueba su mes ku e paisnan ku tin nomber kaba. Nan a pasa den hard time, pero esei tambe kuater aña pasá nan a pasa den hard time ku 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 Arabia Saudita. Esei no ta nifiká nada pasobra kada wega riba su mes ta un wega nan ta. Ta otro ora ku bo ta bo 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 entusiasmo pa hunga kontra paisnan grandi manera ta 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 menko. Tur pais ku tin ku enfrentá Brazil Nan moral ta mucho mas haltu kompará ku ora nan tin ku enfrentá kalke otro selekshon paso nan ke gana Brazil no importá kon kibrá e ta o kon e ta. Bo ke gana Brazil pa bo bisa bo a gana un dje mionnan di mundu. Asina ta pasa ora ku bo topa Argentina, ora bo topa Francia, ora bo topa e ekiponan grandi nei. Asina si bo ta chikitu bo ke duna tur ku tin. Anto esei a sosodé. Nos no ke usa masha argumento pa loke ta e parti di Brazil, pero si nos sa ku e era di e hungadornan, laga nos bisa e hungadornan eksperensiá, talentoso di 2014, Mundial di 2014 na Brazil, a kaba ayera ku e penalti ku Neymar a tira. Esei e periodo ei ta kapitulo será awor aki, anto ta bai kuminsá un era nobo kaminda ta bai tin talentonan, hungadornan kompletamente nobo ku ta bai forma parti di e selekshon di Brazil. Era di Neymar a kaba, el a despedí ayera ku un gol, su ultimo gol pa loke ta mundial. Casemiro, Danilo, Rafinha ainda nos ta 28 aña tin, depende kon e sigui perform p'e añanan ku ta bin kisas nan por ta esunnan ku ta e eksperensianan ku lo tin ku bai den cosa. Marquinhos tambe su edat tambe ta subiendo. Kua hungador mas bo tin? Bo tin diferente di e otro hungadornan. I por ehèmpel e portero mes tambe di Brazil. Si amba un portero por bai mas tantu aña largu pero den bon kondishon. Pero e era nobo pa un pensamentu nobo, pa un sirkulo nobo bai kuminsá den e ekipo di Brazil. Ta bai kuminsá. Ancelotti tin un contract pa te 2030, esey el a exigi na dje prome cu mundial, prome cu el a menciona su 26 hungadornan, el a yega na un acuerdo cu e Federacion di Futbol di Brazil pa nan bay te mundial 2030, un contract di te mundial 2030, y esey ta nifica cu awor aki Ancelotti tin un mente habrí, un mente liber kaminda e por konsentrá riba e sin preshon no, sin preshon pasobra awor aki e ta bai konsentrá riba e hungadornan ku e ta kere ku por ta e revelashon pa un Brazil nobo, un Brazil diferente, un Brazil kompletamente den un otro un formato. Pa ku e próksimo añanan ku ta bini, kuminsando ku Mundial òf Mundial no, Kopa Amerika ku lo tin ku tuma lugá e próksimo aña, si mi no ta erá ta na Perú. Esei ta loke ku mi por trese dilanti di parti di Brazil. Sòri ku mi a tuma tur tempu awe pa pa Brazil, paso nos haña masha tantu yamada, masha tantu. App, masha tan tur sort tene bisa mi tur sort di kos ku kiko. Brasil no ta konta mas, Brasil no ta kiko mas, Brasil no ta. Sea! Pero mi ta di akuerdo ku bosnan ku Brasil no ta e Brasil ku Malan ta mira. Ami no ta Brasil pa motibu di paso Brasil tabata ta tin un kampion mundial. Mi ta Brasil na diesnuebe ochenta i dos kaminda mi a kuminsá mira mundial pa promé bia na televishon komo mucha. Tabata Spaña 82, Brasil no a bira kampion mundial di Spaña 82. Brasil e aña ta Italia bira kampion ku un Paolo Rossi ku a masakrá Brasil ganando Brasil ku skor di 3-2 ku tres gol e na aña 1982. Einan m'a kuminsá mira futbòl pa promé bia di mundial na televishon, anto riba televishon pretu ku blanku tambe. Anto m'a familiarisá ku e ekipo di Brazil p'e forma di e huogo bunito ku nos tur konosé ei. No m'a familiarisá kuné, kual m'a kuminsá ta bishitá vèlt di balanan tambe pa hunga bala. Brasil a bin bira kampion mundial na 1994 ku mi por a mira ku mi mes wowonan. Tampoko den futbòl na Merka nan no a hunga un futbòl di wego bunito, nan a hunga un futbòl muchu mas defensivo ku a hiba nan na kampion mundial. Despues na Fransia nan a hunga final atrobe i despues m'a mira Brasil bira kampion mundial na 2002 na televishon atrobe hungando un futbòl di hugo bonito i bira kampion. Awor aki mi deseo ta pa mira Brasil bira kampion. E kombinashon di un bon defensa kombiná ku hugo bonito. Mi ta spera ku Ancelotti lo por dirigí e próksimo generashon na krea e futbòl ei. Un futbòl fuerte defensivamente kombiná ku e hugo bonito. Anto p'e parti emoshonal pa tur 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 hende ka manda tur sort di app pa kaba ku mi di tur manera pa asuntu di mundial Brasil ku asta ofensa rumannan asta ofensa bini ku tur sort di kos mi ke bisa nan esaki manera mi a bisa semper Brasil tin sinku strea keda broma ku e sinku strea. Nos ta sigui broma ku e sinku streanan. Anto mi a bisa promé ku mundial, e dos paisnan ku mi no ke pa bira kampion riba Brazil ta Italia i Alemania. Dikon? Pasobra nan tur dos tin kuater strea, anto si nan bira kampion, nan ta empatá ku Brazil na strea. Anto, Italia no a yega mundial. Un amigo, un saludo pa Roy Burleson. E avion no a lanta mes pa el a yega Merka. Alemania, ya, el a bai kas trempan, ku ora ku el a bai kas trempan ya pa mi e mundial a pèrdè un tiki smak, esunnan ku sa ni bandera mi ta kore kuné na outo mas. Pasobra mi a disfrutá di tur e weganan i mira ku esun ku bira kampion mundial. Mi ta gun'e. Anto awor aki esun ka gana Brazil, mi ta gun'e pa e bira kampion mundial, ku ta Noruega. Esei ta e parti ei. Sobrá tur tambe por sigui lucha pa gana un strea, pa kue un strea mas, pa wak kon mas serka nan por yega di Brazil. Esei ta e parti emoshonal, e parti di mamamenti gaishonan. Esei ta e parti mama, e yamadanan, e liñanan ta abrí? E liña ta brinca, Yo ke yama we? Ay no, dikon? Ke pasa bosnan hom? Ke pasa bosnan? Yama no, nos liñanan ta abri pa bo yama bisa mi, mi ta papia ku e kens, pa bo yama bisa mi stop i yora, despues fiesta tin pikimento i cup. Tur kobo di maki bisa mi awoki. Sin duda, un saludo pa Michelle Bucau tambe amo, pa Omar, nan tur ei, exito pa Argentina. Shona, mañan lo mi bin riba e parti di e generacion of ke con mi menciona generacion no, mas bien un cambio cu mi ta mira den mundial aki ta cambia historia. Anto akinan nos ta papia di Messi. Nos ta tin yamada, nos tin yamada, yamada. Bo ta den aire. Ah, Randy tende. Bo sa kiko ta pasa nos mundo yanda con cuminsa mi ami prome. Nos tin masha miedu. Un kos si, ku tras di bo loma nan ta kritika bo. Nan ta kritika bo masha hopi, pero bo ta papia bèrdat. Ami ta Brazil, mi. Nan hunga, mi ta desea pa nan bira kampion. Anto, kon nan lo ta tin ku bira kampion? Esei ta Ancelotti ta tin ku traha riba e parti ei. E no a logra esei, pero esei no ta nifiká ku lo e no logra un dia. Le tin ku bai traha awor aki ku un generashon nobo den e parti aki. Manera mi a bisa, mañan lo mi bin algu ku mi a ripará durante di e mundial aki ku a kambia historia di mundial. Anto mañan nos ta bai pone un tiki mas atencion na Messi. Messi. Anto awe mi ta bisa, conociendo, mirando futbol mundial pa años, hopi djacerca, ami ta hende cu ki ora cu tin mundial mi ta zorg y pidi vakantie pa mi dedica tempo na mundial. Loke cu mi a mira Messi of e disciplina cu Messi a buta pa el a yega na e mundial aki y haci e locual cu e ta haciendo awor aki na un edad di cuarenta aña, e ta duna mi e espacio pa mi bisa esaki ta e hungador, ya nos tur tabata sa caba cu Messi ta e hungador di historia pa loke ta trata futbol. E ta di e epoca aki, el a logr'é. Pele hasiele den su tempu, Maradona hasiele den su tempu, pero Messi a cambia historia di futbol. Anto mañana nos ta duna un tiki mas atencion na e parti ey tambe. Nos ta keda te aki awe, mañana nos lo ta bek cu mas informacion di Mundial pa bosnan. Awe ta Portugal contra Spaña, Yamil Yamal contra Cristiano Ronaldo. Anto e otro un wega cu tin ta? Tin un wega mas, Boris. Merca, Belgica, mi a lubida e bisa bo. Merca, nan a kita e karchi kòrá di e gai Balogun, Balogun. Nan a kita su karchi kòrá, FIFA kita e karchi kòrá ke el a haña usando un regla ku FIFA tabata tin. Yen komentario hopi kon nan di ta Trump a intervení. Shownan, ora bo konosé regla di futbòl, Kiko bo por apliká na dje? Mi ta kuminsá na bisa, e karchi kòrá-nan ku tabata tin promé tambe, tur pais, kua tur ku bin tambe, ya boso sa, tin un artíkulo 27 den reglanan di futbòl ku bo por hasi sierto apelashon riba un karchi kòrá, anto laga FIFA su komishon di kastigu di kiko evaluá i kisas nan por redusí bo karchi kòrá. Merka hasi uso di e oportunidat i sali bon for di dje. Riba un hugada ku tabata ta dudoso pa hopi komentaristanan, pa hopi fanátikonan i pa hopi hende ku konosé futbòl. Shò nan nos a keda te aki, te mañan, te mañan, te mañan ku Dios su poder. Punta Blanco Chicken Farm Shonan Punta Blanco Chicken Farm Riki den campaña den e parti di mundial aki nos a comprende cu ta masha hopi galiña mes a bay caba enton tin galiña galiña ta bay galiña ta nace galiña ta bay galiña ta nace Tres galiña pa dies dòler so na Punta Blanco Chicken Farm. Hendenan ku ta rei den un puntemente webu ta na Punta Blanco Chicken Farm. Nan tin tres galiña pa dies dòler so. Hendenan ta kumpra nan galiñanan pa benta nan riba grill aya na Punta Blanco Chicken Farm. Bo mes sa, si bo tin mester di buska bo galiñanan, yama nan awor aki mes na number di telefòn 777 50 diesdos pasobra mundial a bira masha interesante mes ku ora nos ta yegando kuart final aki. Anto, bai buska bo galiñanan pa bo por grill bo galiñanan kushiná manera ku bo ke. Si bo no sa unda Punta Blanco Chicken Farm ta keda, shownan fásil. Bai bo ta bai pariba, bo ta bai pariba siniki, segun bo ta bai pariba bo ta tende kokokokokokoko, kokodek! E galiñanan ta poniendo webu, den fondo bo ta tende kokoyoko! Esei ta e gainan, kumpra nan tambe pasobra bo hisa nan benta den weya. Kon ku bo buta nan den weya, den stof, den panchi, riba grill? Unda ku bo buta nan den sopi, kiko bo hasi ku nan? Nan ta sali galiña, galiña. Rey Firework, shona, Rey Firework ta tira vuurwerk na werki. E ta tira vuurwerk ora Hulanda ta ta hunga el a vuurwerk ta bai laira ora Hulanda kai afó vuurwerk a bai laira Mundial ta hunga vuurwerk ta bai laira pasobra Rey a prepara henter su show di vuurwerk shete siman delantá promé ku Mundial kuminsá p'e ta tin su shownan di vuurwerk p'e tira nan durante di Mundial ayera la Tira vuurwerk pasobra Brasil a kai afó el a ke sigui tira show di vuurwerk show nan yama Rey si bo ke sigui tira vuurwerk yama Rey na number di telefon shete ocho sinku nuebe tres sesenta shete nuebe sinku sero tres setenta yam'el awor aki mesora tambe wak ku por haña un eksepshon pasobra el a keda ku un par di lugar na e pendenan di Argentina di Francia ku ke tira show di vuurwerk el a el a reserva tur e fecha nei pa tur hende ku ke tira pa banda di dia diesnuebe nan di juli nei. Tur ta reservá shete siman delantá kaba pasobra e sa ku tin hende ku tin ku tira vürwèrk. Kermen di yama reishonan, bo show di vürwèrk ta garantisá ora ku Argentina, Maroko òf Fransia kua mas di Inglatera, kua i nan keda Spaña, kua ku ta ku bira kampion mundial, rei ta kla pa tira show di vürwèrk pa bosnan. Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano i tambe Welly ta ofresé bo binti kuater ora di servisio shete Dia pa siman, 365 dia pa aña, nan ta chupa bo berpùt pa bo. Yega nan ta yega ku e slang e hisel e benta den e berpùt e hasi sui! Mira aki bo berpùt ta bira limpi limpi, seku seku, anto nan ta laga e keda ole dushi dushi tambe. Anto awor aki no lubida, nan tin e servisio di puinbank tambe. Nan ta bin ku nan puinbak, nan ta yega puta nan puinbaknan, bo ta kue tur potoshi, tur kos kashi bieu. Wasmachine bieu, tur loke ku bo tin den kurá bentá ku ta trese djaka ku raton ku konai, bo ta tira nan den e puinbak. Anto si bo bisiña tambe tin e porkeria den kurá, bisi el e tene ke hasi uso dje puinbak ei, pero paga un kos si. Bo ta paga un kofo, bo ta hasi uso di e puinbak, anto huntu nos ta tene nos bario limpi limpi ku e puinbak di Flamingo Heavy Equipment. Bo por yama nan na number di telefòn shete ocho seis, 25 55 7 8 5 37 0 3 7 0 0 6 4 7 9 Yama nan awor aki mes nan ta bin ta e hopi puin bak nos a komo den nan tin ke men di bo bario ta keda limpi limpi ku Flamingo Heavy Equipment. E e ma yega fe fakansi ke ruman ta un kaminda mi tin ku bai kome. Pa mi ta saludabel. Anto awoki, sera boka tur hende, ami ta bai Omira bai kome. Na Omira nos ta bai kome pasobra awe ta djaluna, djaluna ta dia di bonchi kòrá. Awe tin galiña stobá, steak di wea, ribs stobá i tambe sòpi di kabritu. Anto e sòpi kabritu ei bo pon el ku funchi, bo pon el ku aros, bo pon el ku loke ku bo ke. Si funchi kaba bo ta yama Lupita, Lupita! Kon ta ei? Lupita ta drenta kushina hala un boli funchi pa bo mesora bo ta dale ku bo sopi kabritu. Tur ta wòrdu sirbí ku aros blanku, batata fresku asá, batata fresku alá sea su so òf ku spinashi, bèrdura rebé òf tambe salada bèrdè. Anto si bo no por yega na Omira, nan tin un number telefòn spesial pa bo, shete nuebe seis, 28 27. Bo ta yama e number ei, Nan ta bin trese bo kuminda pa bo te kaminda ku bo ta. Bo ta djis paga e transporte, paga bo kuminda, anto bo ta kome salu. Nan kome na Omira. Wak, m'a bai ku fakansi ku Omira den mi mente. Wak mi kara, un dia mas yong. Peter Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 òf 717, 38 48. Tambe na selular 796, 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi, tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real, kaminda semper bai bo ta un ganadó. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 6366. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Store. Nan ta warda bo! Bo mester algu pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, seven days, tayo, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe, divorsio a dal aden. Bo ke invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan, yama libremente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i berdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un crew na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market. Bo por yama Patricia na 7 7 22 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga por swipe a mi ta safe. Mi ta chepe tur caminda. No tin no di cash o tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna seis di, seis no? Si, seis di julei. Ayer nos a celebra dia di independencia di Venezuela, pero natural Venezuela pasando den su momentonan dificil, tristo, e teremoto cu hopi morto, hopi victima. Di manera tur djaluna mi ta desea tur hende bon siman. Bai pa bo soño, bai pa bo meta, carga responsabilidad, determinacion tambe ta yuda bo. Tin bia el ta logra mesora, pero si bo sa ki bo ke haci, ki bo ke logra, bo ta yeg'é. Tin bia ta dura poco, pero bo ta yeg'é. Nos invitado awe ta Joselito Stasi. Bon tardi Joselito, bon bini serka nos. Bon tardi Nochi, un felis tardi, un bon siman pa bo y bo radio escuchas. Pa hendenan por sigui nos den e secuencia, ta bon pa mi cuminsa asina aki. Ora bo a wordo pidi pa ta diputado, bo a mira e acuerdo cu lo por ta ta existi entre partidonan di coalicion, kico bo tin cu bay haci y con bo tin cu funciona? Ta tin un acuerdo no? Na momento cu mi a wordo acerca na e momento ey no tabata tin un acuerdo, si nos a traha conhuntamente riba e acuerdo. kaminda ku tabata tin e puntonan ku tabata prioridat pa koalishon i tambe nos a wak e puntonan ku tabata i proyektonan, programanan ku tabata kanando kaba dentro di aparato públiko i einan nos a hasi un meskla den esunnan aki di manera ku nos por a pone e puntonan riba papel ku ta na interes general di Boneiru i a base di prioridat pa nos ehekutá lokenan ku ta posibel den e periodo kòrtiku ku tin. Bo por pa e pueblo komprendé kua nan ta ta. Nan mi tres, kuater, mi sa. Un di nan tabata e parti di. Di prioridat, eh? Si, prioridat. Pa mi sa mi sibi rese mi sera bin numero bintisinko pa numero numero un. Di transporte públiko. Si. E parti di eigenlijk e base na òrdu, kaminda nos ta papia e parti finansiero, ku tabata un diskushon, nos a tin e parti di infrastruktura en general. Tambe parti di bibienda ta un parti ku mi ta kòrda awor aki for e kabes. I asina tin un par di punto mas. Pa hende nan komprende bon, laga mi ku esun finansiero ta esun base. Tabata tin un dos kos importante. Uno tabata mester a yega na e akuerdo, sorry, e goedgekeurde begroting di binti binti sinku, el a sosodé. Ta tin un begrotingswijziging, kuenta anual, perdon. Ta tin cambio di presupuesto number dos. Sí. Boso bosan a drenta, ta tin un cambio number un cu ta bosan kier adapta pa bosan por acomoda fondonan pa bosan prioridad. Si tambe entretanto sosode. E un di e puntonan cu tabata biba aki for, ke bo spliké cortico, shei cuarenta kico miyon na banco, 53 miyon di BU. En todo caso nos a pasa dos shei pico miyon para un caminda no mester ta us'é. Ta un percepcion Robes of e ta asina? Bon nochi. Pa nos kuminsá promé nos a tin e promé kambio di presupuesto. Tabata un kambio ku tabata prepará kaba. E ideanan tabata tin parti esensialnan ku mester a wòrdu tumá. Un di nan ta tur loke ku nos ta haña na bijzondere uitkeringennan. Mayoria bia esnan ki ta drenta final di aña, dus nan no ta wòrdu butá riba e presupuesto pa e siguiente aña. Kalendario e ora outomátikamente via di un kambio di presupuesto bo ta pone e senanan aki disponibel di manera ku bo bai over na ehekutá nan. Esei ta pasa den promé kambio di presupuesto i tambe a tuma nota ku na momento ku a stipulá e presupuesto pa binti 26 entre otro pa e parti di infrastruktura dotatiefonds ku ta e fondonan ku ta wòrdu usá pa hasi e mantenshonnan, yenament di buraku, kaminda di tera, kapluga etcetera. Tampoko no tabata tin semper den presupuesto e tabata pone na sero. Esei tabata algun di e kosnan ku tabata pone den e prome kambio di presupuesto. Ku a korigí? Ku no, e gobièrnu anterior a prepará esaki kaba, pero na momento ku nos a drenta nos a tuma desishon riba dje, aprob'é, sin bai hasi kambio riba esaki. Konsekuentemente nos a bisa nos ta hasi kambio di presupuesto den e di dos kambio di presupuesto ku lo bai akompañá huntu ku e Kuenta anual 2025. Anto e ideanan ta kamindanan ku nos a wak e sènnan ku a sobra di e kuenta anual, mas o menos 6.4 mion dòler. Esakinan a wòrdu redestiná pa diferente partinan kaminda ku ta tin nesesidat di fondo. I mi mester bisa akinanan e parti mas grandi a wòrdu butá pa e Parti di e afvalbeheer bou di kua di nan Selibon. Ok. Esei ta landfill? Esei ta landfill i si, pa mayoria parti si. Ok. Ke men e persepshon ku ta tin sèn einan pero no a wòrdu usá tabata un persepshon korekto? Natural no den detaye pero. Si, wak, e persepshon ku tin anochi ta asina ku bèrdat e ta korekto, bo tin hopi BU-nan, bijzondere uitkeringnan, ku a wòrdu poné disponibel pa Boneiru, pero ku nos no a yega na ehekutá nan. Anto e suma di e BU-nan, bijzondere uitkeringnan, último añanan a subi asina tantu ku Nan a bira kasi mesun grandi ku e presupuesto di Boneiru ku bo tin di ehekutá ku e mesun persona òf ámtenarnan. E aparato, si. Si, ku e aparato ku bo tin. Dus esei ta un kos ku ta keda challenging, manera mi a bisa tambe ku hopi bia esei nan aki ta wòrdu pasá pas fin di aña. Dus un ta kos ku bo por ègt prepar'é, kuminsá buska hende pa bai ehekutá nan. Dus ta algu ku tin bai atendé i buska un solushon struktural. Oké. Entonces su reserva na banko? Shen pico miyon? No, nos tin un algemene reserve riba papel di mas o menos un ochenta miyon, si mi no ta ekiboká. Pero bo tin di wak ku den bo algemene reserve e no ta bai solamente pa sèn riba papel, pero tambe bo tin bienesnan ku tur kosnan ku huntu. Ah, ta forma bo kapital. Bo ta forma bo kapital, si. Oké. Anto bo tin bestemmingsreserve tambe, so nan ta reservá kaba pa un destinashon. Si, bo tin bestemmingsreserve ku ta wòrdu kreá mayoria biaha ora komo gobièrnu na final di aña bo tin fondonan a sobra, e ora e ta kis a base di maneho di bestuurscollege na kiko ta bai usa e sènnan aki, e ta wòrdu botá den un bestemmingsreserve. Di manera ku bo por bai atendé ku esakinan. Ok. Kaminda bo ta sinta i a sinta CFT, Glenn Todé na bo man robes, e presidente kaminda bo ta sinta i nan a usa e palabra aki, Boneiru ta landa den sèn. Ok. Ki mi ke puntra ku esei? Sèn Na e momentonan aki na Boneiru no ta e problema kardinal di ku no por ehekutá sierto proyektonan. Nan taba bis'é ta mankracht i bestuurskracht, sorry, besluitkracht, tuma desishon i ayabanda e aparato pa ehekutá. E ponensia ei ta korekto? No, Chuy, nos tin di wak na momento ku nos ta papia over di e BU-nan ku Hulanda ta pone disponibel ku via Ministeriële Beschikking tin nan ta geoormerkt kaba, dus bo sa presis pa kiko bo usa nan, e persepshon ki ta kuadra. Pero na momento ku bo bai over na bestemming reserve, anto einan nos mester ta kouteloso. Dikon? Pa bo por usa e sèn ku ta reservá den bestemming reserve, bo mester tin likides komo isla pa bo por hasi esaki. Ta p'esei un par di bia kaba mi a menshoná reserva riba papel. Pasobra banda ku e reserva ta. Pero e sèn ta na banko na kèsh. E sèn no ta na banko na kèsh. Mi bo duna mi un trabou, bo por paga mi, no moti papia. Por ehèmpel, si mi bai ehekutá Tur e bestema reservanan ku tin krea n'e momento ki pareu bo ta haña bo ku un problema di cash flow. A base di esaki mi ke bin bek na e desishon n'e tempu ya na binti 23 na momento ku gobièrnu a kambia nos tabata tin e parti di infrastruktura kaminda sierto momento diputado di finansas e momento señor Abraham a bisa e plan di kaya pa den dos aña invertí 35 miyon di gobièrnu di Boneiru mes no ta realisabel dor di falta di likides. Einan ta un kaminda ku por usa esaki komo un prueba. Kiko a hasi ora ei? Den momentu ei nos a bai over na split e 35 miyon den shete aña mas o menos i nos tin promedio sinku miyon di gobièrnu di Boneiru pa aña pa e bira ehekutabel. Oké, bo a komprendé. Pa mi keda rato riba sèn, Tin reunion di Eilandstraat di djabièrnè of di djaluna, mi ta kòrda e dia ku diskushon a sali ku baba señor Dirkse lanta bisa ku ba komprometé òf ba haña, mi ta portá mi e palabra, 64 mion ku nan no sa di dje. Ta ki e 64 mion? Sèn nobo, sèn bieu, ta ki e ta? Bon, e 64 mion ku nochi ta un kompilashon di manehonan for di binti 22 bin ariba ku no a wòrdu ehekutá. Ta asina, manera mi a kaba menshoná awor, nos a tin e 35 miyon. Esei ta momento ku tabatin e gobièrnu di MPB ku UPB, Hennyson tabata diputado di RNO, òf Finansia na e momento ei segun mi, pero in ieder geval Hennyson a bin ku e proposishon van shonnan nos tin di bai hasi mas tantu pa kaya, anto for di Finansias huntu ku RNO a bin ku e plan van oké. 35 miyon den dos aña. Dus einan nos tin 35 miyon. Despues. Dit esun bo bisa di Clark awor esaki? Si, ku Clark a bisa. No tin likides. No tin likides, nos a partié den shete aña. Esei ta e promé parti. E di dos parti ta, bou di despues ku gobièrnu a kai, nos tabata tin dos diputado, anto einanan tin negosiashonnan a tuma lugá. Di Angelica. Angelica ku Clark. Nos a haña un di nan. Rond di diesnuebe miyon di Hulanda y e otro di dieseis miyon, dus 35 miyon. Pero ta tin un pero mará na dje, Boneiru tambe mester hinka sèn di su mes komo eigen inbreng, sí, kapital, invershon di kapital propio. Anto e ora ei pa kumpli ku e palabrashonnan. Dus, pero dor ku Boneiru no tin e suma asina grandi di sèn pa pone aserka Di un tiru. Di un tiru mester a bai Atendé, negoshá, wak kon si nos ta duna kontenido na esaki. Anto esei ta loke ku nos a hasi e último dos luna i meinan. kaminda huntu ku direktorado di RNO i tambe e departamento di BZK na Hulanda i INW nos a sinta, nos a traha e plannan, streamline di manera ku e seanan ku nos ta tin kaba komo Boneiru di invershon di kapital propio, nos a bisa oke, nos ke usa esaki komo eigen inbreng. Anto banda di esei nos ta tin e nos tin e fondonan ku a sali for di Bestuursakkoord 2018 pa 2022, ku ta 2.75 mion euro struktural pa aña di 2018 te ku 2034. Nos haña oké pa e partinan ei tambe hinka den komo invershon di kapital. Repiti efe, 2018? 2018 te. 2.7 mion euro. Euro struktural. Ku ta mas o menos tres mion dòler? Tres mion dòler, si. Di binti ocho, di sorry, di diesocho te 34? Te 34. Ta dieseis aña. Dieseis aña, si. Ta 32 i piko mion. Si. No, no, sorry, 48 mion. 48 mion. Ok, si. Si, esei ta struktural for di 2018, esei a sali for di e akuerdo, e promé bestuursakkoord 2018, 2022. Si, bestuursakkoord Knops. Si, dus ora ei, einanan, awor aki nos a E tempu ya nos a traha, nos a kuminsa traha riba esei, nos a hal in e programa eigenlijk. Sí. Na 2023 nos tabata asina leu ku ya kaba, nos a pidi e fondonan for di direktorado di RNO na e momento ei over di 2024 te 2027. Oké. Dus e pida ei nos a haña e ultimo parti final di 2023, seis mion dòler, i e seis mion dòler ei a keda intakto riba Kuenta di gobièrnu te ku awor. Anto esei tambe ta un kosnan ku Hulanda bisa, hey, boso tin e sèn ki masha dia, no a ehekutá, òf si no e kos ei ta verval, mester duna sèn bèk. Anto tur e diskushonnan aki ta stroba ku anke ku tin hopi sèn, dor ku no tin un liña di kon nos ta bai ehekutá i den kuantu tempu i kon nos a pone nos mesun eigen inbreng, Tap a yega asina leu ku sierto momento ta papia ku no ta stòrt. Por ehèmpel, e parti di dieseis mion, nos mester sèn kuater mion over di binti binti seis, a bisa no wak, si boso no raportá anto ku boso no kuminsá ehekutá, boso no ta haña stòrting di 2026. Dus nos ta tin regla esei. E parti di MUP, mesun koló, nos mester a atendé ku esei. Anto dor di sinta huntu i traha un plan i bisa kon nos ta bai hasié, A lo largo ku tur e aprobashonnan ei, nos por bisa awor ku nos tin e 64 miyon kla pa kuminsá ku ehekushon. Ehekushon mester tuma lugá. Ehekushon mester tuma lugá, anto mi a komprondé awe ku a desvelá bòrchi di Kaya Grandi, pa e trabounan di Kaya Grandi kuminsá. E di dos mitar. Sí, esei ta Kaya Grandi. Kaya Grandi ta un di e proyektonan ku a wòrdu finanshá for di e fondonan di 2025, di e kuater miyon. Loke ku a pone tambe ku Hulanda a bisa boso aki ku oke, a base di e dos proyektonan ku boso a kuminsá ehekutá aki, ku ta mas di mitar di e kuater miyon, ta buta tambe ora ei ku nos ta bai over huntu ku e Verantwoording, e raportahe ku mester a duna di 2025, e ora ei nos a bai or over pa duna e kuater miyon pa 2026 tambe. Dus no ta asina ku ta tover nos a tover, no, e sèn ta tei kaba, pero nos no a atendé ku nos responsabilidatnan. E ta sèn nobo? No, no ta sèn nobo, ta sèn ku ta tei kaba ta warda pa nos us'é nochi. M'a komprendé, oke. Oke, esei tambe ta mal komprenshon di e kaso aki di e konsehal Benito ku ta kere ku ta sèn nobo ba ba. No, Ba nos nogoshá. Ama kere ku nos mester loke ku mi a hasi anochi ta zòrg pa nos no pèrdè parti di e sèn aki pa falta di toma di desishon, pa falta di ehekushon i pa falta di raportahe. Ta loke CFT ta bisa kada bes su rapòrt, falta di toma di desishon, falta di ehekushon i falta di raportahe. Oke, oke esei ta asi. Kla pa ehekutá. Oke, anto bo hopi nan komport'é bon. Polítikamente, via di presupuesto, Konseho Insular ta stipulá e maneho i ta pone e fondonan disponibel pa sosodé. Hulanda tambe ta pone su fondonan. Bo trabou ta pa ehekutá. Sòru pa e sosodé. Anto bo ta hasié huntu ku bo aparato. Ku aparato, si. Natural, bo koleganan di finansias tambe ta huntu ora bosan ta tuma e desishon, ta ban ehekutá, etsetera. Den e tres lunanan aki. E prioridatnan ku a pone, ku bo menshoná kuater, ku ta financiën, transporte públiko, kiko a start, bo a kaba di bisa, Kaya Grandi, infrastruktura. Sí. Ma komprende tambe ta ta start esunnan di Kaya Corona. Kaya Corona. Ku saki. Ku saki di eseinan keda pa kuminsá rond di seis di yüli. Si. Ma komprende di bo kolega tambe ku tin intenshon di kaya di Rincon. Di kamin di Rincon, si. Di Mentor bai bai te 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 Rincon. Te si te na te vèlt di bal. Te vèlt di bal. Bou di e sistema ami ta Joselito Statie di bia mi ta pone schuine streep Charles Cooper. Frees pone fundeshi. Asfaltá. Ta esei e sistema ta? Bon, awor. Básikamente? Sí, básikamente sí. Nos a bisa tambe ku nos ta habrí pa kompanianan ku inskribí den destahonan por bin ku sistemanan alternativo ku nos por traha mas rápido, pa nos traha anochi wanneer nos hasi parti di aeropuerto. Dus pa nos krea strukturanan den ehekushon pa e ehekushon tuma lugá mas rápido i ku mesun bon kalidat i preis mas economico. Ke men diputado Joselito Stasius ta cumpli cu su trabou di ehecuta. Cu ehecuta. Bo yama colegio ehecutivo. Ehecutivo, si. Bo yama colegio Conseho Insular cu ta pone man. Ok. Na unda cos ta bay robes? Bon. Na unda cos ta bay robes no? Bon nochi, wak. Ta asina cu ami ta, ami a parti den dos. Mi ta bisa nos tin e agenda bestuurlijk y nos tin e agenda politico. Anto. Nos mester ta flexibel den esaki, pasobra na final bo ta wordo propone door di e instituto politico cu a wordo scoge door di pueblo. Antobra nos tin e ora ey cu mester atende cu e agendanan tur dos, pasobra tin un bestuurlijk, tin un agenda politico. Anto ya, caminda cu e agenda politico ta primi eigenlijk, anto cu bo ta wak cu E kosnan aki pa bo hasi nan, bo mester di un otro un kuadro, por ehèmpel for di Konseho Insular mes pa bo ehekutá nan. Anto komo Kolegio Ehekutivo riba bo mes, bo no por bisa mi ta dal bai, pasobra bo ta robes bezig, bo ta kontra lei bezig. Na duna chi un ehèmpel. Por ehèmpel. Bo ta kontra prinsipionan di bon gobernashon. Bon gobernashon. Duna un ehèmpel. Por ehèmpel, bo tin magi traha den un área maximal goothoogte seis, ta e rand di e het, anto ku e nòk ta nuebe. Pa kalke motibu un desarayadó a disidí ku e ta pone e haltura di e het riba nuebe meter. El a pasa e nòk, nòkhoogte. El a yega pareu ku e nòkhoogte, si. Anto ainda pone nòk riba dje. Si, por ehèmpel. Anto e ROB, ku ta esun ku ta stipulá e destinashon, ta bisa bo, Bestuurscollege por duna un vrijstelling di máksimo 10%, ku ta 60 sèntimeter riba riba seis meter. 10%. Awor, bo ta haña ku, por ehèmpel, na momento ku bo trèk dor pone bo na haltura di het pareu ku bo haltura di goot, di nok, bo ta pone en bes di 60 sèntimeter, ku ta 10%, bo a pone tres meter ariba. Awor tres meter riba seis meter ta 50%. Bo a violá. Bo ta kontra lei. Mi no tin un kuadro legal pa mi hasi koki. Anto mi sa sneki, oke, nos tin buska solushon p'e. Pasobra eigenlijk bo tin dos kos. Bo ta handhaaf, bo ta para e trabou. Hasta bo por bash'é bou. Bo por bash'é bou. Pero nos bai bek. Flexibel diki bo ta bisa ban purba solushoné. Ban purba solushoné. Si nos bai bek den historia na Boneiru ta un biaha segun mi a basha un pida edifisio bou ta kaya Emerenciana. Tena mi ta kont mi ta mi ta letterlijk ban mira nan subi ku zag riba dje. Si, bo a komprendé dus. Mi amigu Miguel Martes e ta tende mi mi na medio di bisé tampoko so bo a defendé Emerenciana e tempo. Dal bai. Si, dus esei ta un situashon ku ami sa i kòrda ku a pasa na Boneiru. For de rest yu mas. 2015 den Eilandstraat, ma kòrda tambe ta tin diskushon over di terenonan ku a wòrdu duná, edifisionan ku a wòrdu traha sin ku nan ta tin tereno hinda, etcetera, etcetera, a keda di bin solushoné. No a solushoné. Bo ta tin esun tambe di e proyekto di hotel ku keda traha un di sinku piso ku no ta tin mas. Kasi gobièrnu el e kai tempu riba dje tambe. Si, dus e pida ku m'a referá patras di Ackerman, kaya Amsterdam ei, un tiki pariba di skol. For di 2015 nos a hiba e diskushon aki den Eilandsraad. Nunka a yega na un desishon pa resolvé. Ainda e edifisio pará den mesun kondishon. Dus, kiko ta nifiká anochi? Na momento ku bo sali pafó di e kuadro, bo ta hinka gobièrnu den un problema den sentido ku, unu, bo no tin un kuadro pa bo resolvé. Anto, pa bo resolvé bo tin di adaptá e kuadro. Anto pa bo adaptá e kuadro, esei ta Konseho Insular. Anto ora mi a bisa wak nan, tin un kantidat di situashon riba Boneiru ku ta verfelu, tin kosnan ku ta dentro di e kuadro. eksistente ku nos por hasi, esei nos hasi den kuadro eksistente. E otronan ku no ta dentro di kuadro, nos mester bai traha konseho, pone nan na Eilandsraad, pa Eilandsraad disidí riba nan. Anto na e momento ei pa kambia e kuadro, si Eilandsraad bai di akuerdo, anto na e momento ei komo Kolegio Ehekutivo bo por dal bai anto pa legalisá nan. Dus ta un trabou ku ta bin di tur dos banda. Anto esei ta mi liña. Ku bai bo kier a hiba den bo. Ku mi kier a hiba i mi a hiba van loke por, por i loke no por si kaminda por nochi. Ama traha den kuadro legal. Anto. E mensahe ta zuiver. Si. Un tin buig, un por buig no. No, anto esei ta e parti, anto no a sinta papia ku mi over di e puntonan aki, ta loke mi a menshoná aki ta un par di ehèmpel ku mi a haña, nos bisa fo'i kaya, anto tur hende a menshoná un pida, anto un otro ta por ehèmpel un proyekto na Karpata, kaminda ke duna Landhuis Karpata mas 20.000 vierkante meter di tereno na un instansha. Anto nan bo a bisa bo sa, foi 2021, bo tin di dam arrest ku bo tin tene kuenta kuné, bo tin un Bo tin un petishon tambe eigenlijk di un otro kompania tambe. Di diferente kompania. Mi sa di Nos Baranka ku a skibi mesun dia ku a pasa e moshon a skibi ku el a teken bezwaar aan. Si, bo a komprendé. Anto einan anochi mi mi ta haña ku nos. Sistema di funshoná demokrátikamente, nos mester bai pone hopi atenshon na dje. Dikon? Ta bin un moshon den Konseho Insular kaminda ku promé ku bo bot'é na votashon, bo mester wak ku e ta realisabel, ku bo por ehekut'é. Dus esaki, e e toets aki no a tuma lugá, a vota riba e moshon, a bai di akuerdo ku e moshon, anto kiko bo haña e bezwaar riba dje mesora. Bo a komprendé? Dus. Na momento ku esaki a wòrdu disidí pa hasi, no a tene kuenta ku por ehekut'é si òf nò. Anto den kuadro di bon gobernashon esei ta un di e puntonan ku bo mester tene kuenta kuné. Volledigheid, e ta kompleto, is het uitvoerbaar, bo por ehekut'é. Dus ta dos punto ku bo mester tene na konsiderashon na momento ku bo ke bai tuma desishon Riba Nan ta algu. mira kon, nan ta mira ehempel na Hulanda ku e e mandatario ta ora bini ku binti moshon e ta bisa esaki mi ta rate af pasobra mi por si. Eksakto. E si bo ta tei komo diputado lo bo bisa mi ta rate af. Ni nan hasié ku asuntu di marihuana segun mi. Mi ta Si. rat af pa no vota riba esaki. Pa no vota riba dje pasobra no ta ehekutabel. Si, Bo oke. komprendé? Anto bo ta Esei tuma ta desishon demokratiko. riba dje anto stel si no ta tin un bezwaar riba dje e ta yega Kolegio Ehekutivo pa ehekutá. Ja, Anto duidelijk. ora a krea un problema. Ku e aparato públiko ku bestuurscollege tin bai solushoná. Sí. E ta manera Yunus a bisa, bo kolega a bisa djasabra, no ta solushoná problema, pero ta ta krea problema pa solushoná. En bes di solushoná e problema ta krea problema. Oke. Dus e pidi tabata entre otro bo ta bisa ku no ta tin bon alineashon entre polítika i bo Bo ehekushon. Sí, e mester e agenda politiko i bestuurlijk no tabata alinea bon. Alinea bon, sí. Anto nos no a ègt sinta tampoko despues ku nos a traha e. Ken mester a tuma inisiativa, abo òf nan? Òf tur dos? Mi ta kere tur dos, pasobra nos tin e parti di na momento ku nos a kaba ku e mini programa di gobernashon ku lo wòrdu stipulá. Nos no a sinti huntu bek pa bai papia shownan kiko nos a bai den hasi den ehekushon i kon. Anto manera mi a bisa anochi tin un kuadro stipulá, anto mi a traha dentro di e kuadro ku den e momento ei ta e mini programa di goberashon kaminda ta bisa ku nos ta respetá dualismo i ta bisa tambe ku nos no ta bin ku maneho nobo, ta dos kosnan ku mi a bisa ta tene duro na dje, anto pa den tempu kòrtiku pa por realisá. E loke ku a wòrdu pidí pa nos komo Kolegio Ehekutivo realisá. Sí. M'a skuchá obviamente hopi hopi konsiensudo na na un kolega radio, pero mi no por keda sin puntra bo e pida polítiko pasobra bo ta e ta di konsekuensia pa bo. Na momento ku a forma e koalishon, na un momento dado bo tin ku traha un biro. Sí. Tabata usans antes ku e diputado ta buska su hendenan pa e traha kuné. Si mi si mi sigui, abo mester korigí mi. Den bo kaso, mi sa den otronan, den bo kaso ku a sali na kla, un tabo ta koalishon den un of otro manera a pone hendenan den bo biro. Ta korekto mi Si, konklushon? Nochi esaki ta kuadra dor ku koalishon den nan palabrashonnan, nan hasi repartishonnan ku ta tin diputado, medewerkernan etcetera. Pa mi esei no tabata un reto. Dikon den pasado tambe m'a fungi komo diputado. Tempu ei pa Independiente Bernabela. Anto tambe mi haña bureau ku praktikamente tabata e bureau ku. Nan a yena bou. Ku UPB a bai laga. Dus Ah, oké. ku mi ami a traha ku tur hende nochi. Mi a komprendé, pero Bo komprendé? Si. e ta usans ku ta, un ta usans ku ta e diputado ta nombra su hendenan? Si, no, esei Of buska su hendenan. Si, esei esei ta esei ta usual si, Oké, loke ta pasa. oké, oké. El a sosodé manera el a sosodé, nos no por kita fe dje. Loke a a remarká mi ta ku dos hende aden ku tur dos hierarkikamente promé ku bo drenta tabata tin un relashon ku bo, òf un sigur. Bo un ta ta bo shèf ora bo ta traha na ROB, anto e otro ta bo ta bosero promé ku bo a drenta di i despues kombertí den lider interino di un partido ku ta forma koalishon ku bo. Kon kon bo ta maske bo bisa mi ta traha ku tur hende, kon ta e forma ku bo sa traha pa traha ku otro? Zomaar sinta drenta anto m'a tende un ta bisa si pero mi tambe ke goberná huntu pasobra mi ta partido mas grandi. Kon kon bo sa pone e areglo entre bosan pa traha huntu pa e ta traha harmonioso? Bon Nacho loke ku nos a papia. Ken ta manda ei den? Wak, na momento ku bo ta aktivamente komo gobernante mandatario, e palabra mes ta bisa mandatario, si abo ta e mandatario ta abo ta esun ku ta manda. Na di dos lugá mi mester bisa ku a base di e puntonan ku nos a skohe ku ta prioridat, mi a bisa ok e puntonan aki nos ta zet nan uit. Esei ta mi manera di traha tambe. Mi ta bisa ok bo sa nos tin kuater sinku punto di prioridat, ok mi a kies tres, mi ta kana dilanti. Mi ta buta e puntonan aki na un kaminda ku nan por kuminsá kana ora mi sa sigur ku nan ta kana. Boso ta take nan over, sigui dirigí nan pa mi, monitor nan, paso einan nan tambe nos no por bai drenta den. E proses gaan. Sí, e proses gaan. Eigenlijk ta esei ta kaminda ku nos kier a yega. Pero apenas nos ta yegando na e parti ehekushon, anto a yega asina leu ku mi a entregá mi retiro. Ke mi a niña sa ke no hay espasio pa la desaroyá pa nos wak ku e ta funshoná si òf no. Oké. Pa hendenan komprendé bon, atrobe mi no ke pa bo basha niun shushi afó, pasobra bosonan ta tende bosonan shushi paden, nan ta bisa polítikamente. Pero na un momento dado un dje diskushon riba e netamente ku bo ta bisa ei, mi ta kana dilanti, anto e otronan ta monitoriá, ma nos ta komprendé aki afó ku ta tin un momento ku un di bo kolaboradornan di bo paden a kana a usa e ròl di mandatario, bai e mes serka e departamento. Bon, nochi wak. E parti di kon pa atendé, tambe nos a stipulá konhuntamente. Nos tabata tin un sekshon ku nos a yama heidag, un heidag kaminda nos a sinta ku tur direktornan, ku diputadonan, etsetera. Nos a papia di forma di bai tra, dus e ta konosí serka tur hende. I na momento ku pasa ku tin otro Personanan ku ta por a komuniká direktamente ku e direktorado, esei ta wòrdu di mèld. Anto nos a papia over di esei, pero bo tin di wak pasobra tin bia tin kosnan ku abo mes no ta bai sinta ku e hisa un telefòn pa bèl kalke un kos chikitu, pero tambe bo ta duna espasio ku un di e kolaboradornan por hasi esaki. Bo a komprendé? Pero na momento ku bo ta haña eigenlijk e ken den kabel ta momento ku nos. For di nos parti di bestuurscollege bai pa purba Influencia? influencia of impone kico mester tuma luga. Esey ta e parti fastioso. Esey ta mi ke pa enan comprende bon enan den e structura hierarchico di gobierno. Bo tin bestuurscollege, bo tin eilandsecretaris y bo tin directoradonan. E directoradonan for di ken E lei di e organisashon di e aparato por tuma instrukshon. Wak awor aki manera ke ta buta i loke nos a palabrá, normalmente tur. No, pa lei mi ta puntra bo. Sí, tur loke ku ta pasa. E ambtenaar ku ta hur'ei. Ta pasa via. Ta ken e por tuma instrukshon? E ta pasa via Bureau Eilandsecretaris, dus te via Eilandsecretaris. Nos a palabrá ku tin, nos tin bilat ku ku direktor, anto einan nos ta papia ku direktor van pa nos por bisa tambe kiko nos ideanan ta, kiko nos ta haña di e parti di ehekushon etcetera. Pero tur kos ami na den mi situashon tur kos mi ta hasi konhuntamente ku eilandsecretaris, ku direkteur, dus un tin algu ku nos palabrá pa hasi ke un òf e otro no ta na altura di dje, paso ami juist mi ke stimulá. E parti pa e direkteurnan i e aparato públiko sinti ku nan tin mi konfiansa, anto ku nan por hasi nan trabou a base di nan konosimiento i huramentashon ku nan hasi. Ke men si un ámtenar, un direktor, un hende yam'é for di bo birou, bis'é tene mi ta duna bo instrukshon di hasi tal i tal kos na telefòn òf bai personal, E ta, e no ta obligá di siguié si e no a hañ'é via di bo direkto òf via di eilandsecretaris. Exactamente. Òf a lo ménos konfirmá ku ta abo manda nan hende hasié. Sí, exactamente eso ta palabrashon ku nos a hasi, anto esei tabata palabrashon duidelijk tambe, anto no solamente esei nochi, wak, ta asina ku mi mester splika bo paso abo tambe ta, Claro, mi ke purba. bo ta, bo ta, bo tin hopi eksperensia den totalidat di gobernashon di Boneiru, anto E direktorado di RNO semper ta keda unu hopi delikado, anto bo mester protehá bo hendenan. Tantu bo hendenan ku ta ligá politikamente, pero bo tin protehá bo ámtenarnan tambe. Pasobra einan nan ta kaminda ta duna permit, bo ta duna trabou, etsetera, tereno, etsetera. Dus ta un direktorado hopi hopi vulnerabel. Bo komprendé? Anto mi ke bai asta mas leu, p'esei te asta momento mi a bisa bo ta haña ku Inversionistanan ke bin papia ku diputado pasobra nan proyektonan pigá, por ehèmpel. Mi sa shona wak, diputado no por resolvé nada pa boso, boso bin papia ku diputado, ki rato bisa diputado bisa tal kos. Dus diputado aki. Ku tin hopi kaso asina tambe, bo hende Tambe, si. Ta diputado a primintí mi, m'a top'é na supermarket, di pasa numa bo tin a regl'é pa bo. E diputado aki no ke hinka su kupa den e problemanan ei nochi, dus e diputado aki a bisa, shonnan, Nos ta pone un muraya entre Bestuurscollege, Bureau Gedeputeerde y Directorado y inversionistanan. Tur palabracionnan of tur reunionnan cu inversionista ta tuma lugar riba un dia fiho na Directorado hunto cu e ambtenaarnan. Anto diputado lo sinta na Directorado hunto cu nan. Esey tabata mi prome punto di salida. Despues mi a bisa no, nos no mester di esey, nos mester confia cu nos Ambtenaarnan ku nos aparato públiko ta hasi nan trabou manera ku mester i na momento ku no ta sali afó ètòl ètòl lo tin di krea e ora un struktura kon pa hasié pero nos mester laga esei riba aparato. Ami ta haña nochi ku diputadonan mester atendé e liña grandi pa Boneiru i no bai atendé riba micromanagement i riba proyekto individual. Oké. Bo a bisa hopi korektamente ku e situashon polítiko bo a separ'é, pero na un momento dado e situashon polítiko ta afektá bo. Pasobra ami ta masha sinsero, figurá bo mi ta pa boso, mi ta lider polítiko, abo ta, nos ta traha un koalishon, e tempu ta Ramonsito, abo ta Ramonsito awoki, anto abo ta diputado, anto mi ta sinta mi ta mira abo ta skor. Bo ta bo ta asfaltá a la Charles Cooper, anto ami no ta mintei. Loke mi ke men ta tabata ta di premirá ke kos ei lo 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 clash. Paso paso un lider polítiko interino ku ku un bon intenshon e ten i ami ke protehá e jefrou te tot en met. E tin ku, e tambe tin ku profilá mañana Dios ke. I abo ta profilando no pa bo mes kisas, bo ta profeshonal, pero bo ta profilá pa otro partido, pa e partido ku a nombrá bo, ku a pidi bo sinta. E tambe si zwaai mañana tende mi ta ama asfaltá binti kaya. Sí. Dus tabata di premirá ku e kos ki lo no funshoná si bo mir'é despues achteraf? Bon, nochi wak tin dos senario. Nos tin senario promé ku nombrashon di lider interino. Dus den momento ei bo bisa bo ta un tiki mas haciendo ku si ta funshoná si òf no. Pasobra tin diferente manera ku. Pero ta bosero kaba e ora ei? Si, ta bosero kaba. Dus tin diferente manera ku bo ta duna hende espasio pa profilá. Basta ku bo hasié en konhunto. Anto despues bo tin na momento ku a bira lider interino, na e momento ei bo por papia komo partido i tambe bo por papia di vishon di partido. Asta bo por papia di bo vishon pasobra ta bo ta e lider. Dus e ta schuif un tiki. E balansa ta schuif un tiki. Ami por. Purba komprendé ku bo lo por hasi esai funshoná te den sierto grado, paso temporada ku ta tin e gobièrnu di Prikichi, kasualidat mi tabata elaborá na direktorado di RNO, anto mi ta kòrda ku abo ku Ramosito e tempu ei boso hasié hopi smart kaminda ku anke ku tin sierto kosnan ku ta di RNO. Na momento ku e ta kombiná ku ekonomia, e otro ta haña su espasio pa profilá. Dus boso a hinka e balans hopi bon den otro, ku el a funshoná te despues ku gobièrnu a kai, pero esei ta otro un kuenta. Pero nos ta wak e parti positivo kaminda si el a funshoná. Dus si bo puntra mi ke por funshoná, mi bisa si. Anto mi por tuma bosonan komo ehèmpel. Pasobra mi ta te ei, mi a yuda ehekutá den proyektonan ei, mi a bib'é i mi sa ku el a funshoná. Sí, oke. Pero den e kaso aki, oke, oke, laga e para asina pa pa no hasi Innecesariamente e cos mas grandi. Pero e ta manera e ta, bo a tuma bo retiro. E pregunta mi ser hacié na bo mes, mi ser hacié na MPB. Con MPB a acepta pa hacié asina. So te ta MPB su decision y no di bo. No ta abo ta bisa mi kele of no kele, bo a acepta loke nan a presenta bo cu e conviccion cu lo bo por funciona. Un di e puntonan grandi ku den pueblo ta ta hasi doló tabata tantu ora ku e koalishon MPB-UPB a kuminsá, ku el a kambia den koalishon M 21 DP Cyril Vrolijk, tabata nos no tabata mira tangibel kosnan sosodé, resultado di gobernashon. Un tabata bisa e MPB, sorry, M 21 ta bisa si mester prepará kos, nos haña kosnan tur bruá, mester prepará promé. Mi ta dis duna un ehempel simpel ku mi a mira e dianan aki ku a shock mi, ta e dos pirnan aki. Na na Noord tin e pir privá, mi a pasa ku outo mira un kon manera draga a kita e pri pir ei, keda para einan, den un siman tin un pir nobo. Mi a kore bin tiki mas sùit, nos pir di Playa Piskadó tin kuater aña kibrá, mi a komprende ku awe awe a kuminsá kuminsá p'e kuater aña para einan. Anto mi ta puntra mi mes, wats ki ta pasando? Mi sa kuantu e ta kosta. Bo a bisa ku e ta kosta, dia nan a trae nan di ta ochenta mil florin ku a paga pa regalá Boneiru. Laga e kosta doshe mil dòler, laga e kosta treshe mil dòler. Ku ta sèn, entonces a haki es riba un presupuesto. Kiko ta strobe kon e trobe? Wak nochi, mi a kere bo tin di wak. Akinan bo ta wak klaramente efekto di gobernashon i sektor privá. Kaminda ku bo tin ku sektor privá unu. Mas rápido e keda kla, mas rápido mi por sigui mi operashon. Mi no ta pèrdè sèn, mi return of investment ta kuminsá mesora. I dor di esei bo ta haña ku sektor privá ta gedreven tambe pa zòrg pa kuminsá kaba un kos. E parti gubernamental pakiko el a dura asina tantu, mi no ta komprondé bon, pasobra akinan tambe for di aña 2023, Gobierno di UPB cu MPB. MPB. Na e momento esi mi tabata trahando na directorado, nos a pone den presupuesto 450 mil dollar segun mi, foi cabes, pa a drecha e waf. Esun di Playa Piscador? Di Piscador. Playa Pabou. Si. No esun di Sorobon. No, Sorobon ta separa. No, esun di Pisca, di Playa Pabou. Si. Dus eynana nos tin esei tambe ta mas o menos tres aña riba e pues e e post Para. di inversion. Para sin ku el a wòrdu usa. Bo komprendé? Dus, ya, e e forsa di ehekushon atrobe e boluntat tuma desishon nochi. Dus. Ora, bo momento dado, Joselito, bo ta tuma un posishon si, la mi yam'é personal, pero tòg la mi un tiki polítiko. Apesar ku MPB den promé instansia, sigur Elvis Singashu ku ta tene momento ku a haña e beregt Ku nan no ke traha ku bo mas. A bin pisa bo, pero el a bisa nan ku e ta di akuerdo. Dje a bin otro senario na Hulanda, kaminda abo den un kamber e lider interino ta bisa bo nan ke traha ku bo, pero den otro kamber ma komprende ta sinta e frakshon ku ta bisa e frakshon di MPB nos no ke traha ku Oselito. Ta asina el a bai? Mi a wòrdu informá eigenlijk dor di e lider interino. Na Hulanda? Na Hulanda, sí. Ku el a haña e mensahe di frakshon. Sí. Ku frakshon no ta dispuesto pa sigui traha ku mi. Despues di esei 45 minüt, un ora mas lat, Elvis a bèl mi, informá mi di e reunion ku nan ta tin. Di frakshon ku frakshon? Di frakshon ku frakshon, kiko e posishon ta. Dia 21 di yüni, dia di tata, James ta bel mi, James Kroon ta bel mi, normalmente nos ta bel otro vak. Dus e ta bel mi pa duna pabien pa dia di tata. Nos a kombersá, e ta bisa mi van si, tin un par di kos un poko vervel, ora nos yega Boneiru nos ta papia. Despues djeinan nos ta yega Boneiru dia 27, mi ta bel Elvis, mi ta bisa Elvis anto kon a para, Kon a sigui, si. Kon a sigui. Anto e ora ei e ta bisa mi na un manera ku a palabrá e lidernan di frakshon. ta bai papia ku otro, of e lider polítikonan, sòri, ta bai papia ku otro i esei a tuma lugá djaluna mahinta, despues di kual mi ta wòrdu informá ku e posishon asumí ta ku mi mester baha òf ku ta ku mi no tin sosten mayoritario den koalishon pa sigui komo diputado. N'e momento ei, manera ku nochi a bisa, mi a tuma e desishon personal, anke ku Eldis a bisa mi no, nan no ta di akuerdo pa mi baha. Mi a sinta, mi a analisá pa mi mes, anto mi a bisa wak tin dos kos, dia ku mi a wòrdu aserká pa asumí e funshon, kargo di diputado, Mi a subi dikon pasobra e hendenan tur den e koalishon tabata sostené mi. Anto a mi a bisa Elvis mi ta hasiele basta ku mi tin sosten di tur hende. Pasobra pa mi esei a hopi importante. So tin ta tin un par di stap ku mi ta tin di tuma pa mi yega einan. Anto. Bo tin ku bandoná bo trabou por ehèmpel. Por ehèmpel si. Despues dje einanan nos a presentá den Konseho Insular, nos a wòrdu Instalá y sorpresa positivo m'a wòrdu skohé huntu kolega Timoteo ku ocho voto pa ta diputado. Si mi Daisy ta tei no? Daisy no ta tei no. E ocho ba haña. Ocho, ami ku Timoteo haña ocho. Ke men tres ta bisao dan di ko dan di esei mi ta puntra bo. Si, mi sa unda e pregunta ta bai no si. Anto e ora ei m'a bisa wow ok bo sa ta un sorpresa positivo dus di for di Eilandstraat e hoeki tei. Anto einan tambe m'a haña mi sa den e totalidat aki. Mi ta oké ku tur hende, mi tin problema ku yu hende, pero mi ta haña si ta un falta di rèspèt ku diputado ta wòrdu nombrá den Konseho Insular. Anto ta pidi bo pa baha komo diputado Pafó di Konseho. Den Konseho Insular normalmente oke ta tuma lugá pafó. Dus den henter e totalidat aki, riba base di prinsipio i kon gobernashon ta traha, Democracia ta funciona eigenlijk, mi ta haña pidi un parti respet, anto mi bisa esey banda echo cu mi no tin e sosten total, anke cu fraccion di NPB cu a propone mi como candidato por medio di Elvis tambe a bisa mi no baha pa mi keda, mi a tuma e decision personal cu mi ta baha. Maske esey nochi mi ta bisa ok, bo sa si ta asina leu, Por surgi un crisis si mi a baha n'e momento ey como diputado. Di otro banda mi a bisa nos mester ta hende grandi suficiente cu partidonan cu ta forma coalicion por sinta bisa shonnan bo sa sa kico nos no ta sigui ke candidato aki ban wak con nos a bay atende pa gobernacion di Boneiru sigui. Ta un par di luna. Ami a kies pa no ta E motibu pakiko no tin gobernashon ta sigui na Boneiru. Ok. Pero mi tin un par di pregunta politico, so bo ta politico tambe, bo tabata ta? Tabata ta anochi. Un, bo a haña ocho voto di sosten den Konseho Insular. Si. Tres ta bisa bo directamente nos tin sosten. Ke men, bo no sa kiko e sinku otronan lo a bisa si el a bai Eilandstraat. Si. Bo tin un partner mas den koalishon. Ku ta Salma Silveri, ku no a ekspresá, a lo ménos ku nos aki for no a tende, ku el a ekspresá ku e no ta sostené bo òf ku sí e ta sostené bo. Bo tin informashon di dje? Sí. Salma ta un di e personanan ku a bisa mi ku e sostené mi foi ku un kuinsamentu i esei no a kambia tampoko. Ke men, bo tin tres ku a ekspresá ku nan no tin, nan lo no sostené bo i asta tabata dispuesto di bai Eilandstraat pa bin ku un moshon di deskonfiansa. No, mi tin, mi tin informashon ku e frakshon di UPB no ta sostené mi. No ku nan lo a bai ku moshon, esei bo sa. Bon, ya, si esei sierto momento a yega, Ta konsekuensia, oke. Si, ta konsekuensia, pero no esei so nochi van mi a purba tene e kosnan skerpi tòg, manera mi a bini hasi awe henter dia den interviewnan van, ami no ta bai duna yun. Lift pa e parti politico. Te sirbi bo dra ba ba spanta pe bluff poker tin biaha bo bo yega hunga poker Si. Tin biaha bo ta pidi homber haba bo bo ta paga pa bo wak su carta to? Si. Ok ke bo kere yega asina leu. No wak no che wak e ko e ko e ko e ko ta simpel ama kis pa no ama kis pa entrega mi retiro mi tambe por a bluff bai. Anto mi sa tambe kiko e konsekuensia lo por tabata ta. Bo a komprendé, oké. Bo a komprendé? Anto e konsekuensia ei m'a kere mi lo haña mi na final ta tin karga un responsabilidat masha grandi mes ku mi ta dispuesto pa karga awor. Fantástiko. Oké, nos ta laga e te nada. Nos tin un yente na liña. Gracias, ta ku Ralph Gisberto. Bon tardi. Kon ta bai? Nos por tambe. Tur oyentenan. Stasi, bo por konta ku mi sosten komo un veterano 100%. Anto mi lege keda te kenan, ke men ta bon bezig, punto. Bon tardi. Hopi, si. Danki Roger. Si, si. Gijsje, nos a pasa hopi kos huntu. Ok. Realidat ta ku bon temas. Si. Realidat ta ku Trai Cortina ta buska moda di forma un koalishon, ta buska moda di, òf sorry, mantené e koalishon intakto, buska moda di haña un diputado nobo. Ah, by the way, ta a sorprendé bo ku nan ta tin un di bo kolaboradornan kla pa bira diputado na bo lugá? El a sorprendé bo? Bo sa anochi den bida aki, hopi kos a sorprendé bo, pero na momento ku bo siña lesa polítika, Bo wak ku nan bincha leu tambe. Si, si, si. Nan di, bieu nan ta bisa zumbi ta na su pia bo ta konta. E ta bisti paña bunita pero su su pata di chubata e por e por e por tap'é. Dus bo a mira e ta bin. Mi a mira e ta bin, si. Ku ta e persona ei lo nan lo a trese? Wak, ku ta e persona ei nan a trese no, pero mi sa si i mi tabata sinti ku e persona ta seka kas. Ok. Tòg promé ku mi mi sera e kombersashon ku bo, e relashon di bosan tres. Ta tin momento di friccion? Bo san tres diputado, bo san colegialidad cu otro. Natural bo sa bo tin diferencia di opinion, mi mi tin duda den dje. No, como nos bisa como diputado no, nos a traha masha bon mes cu otro. Mi mester bisa esaki ta di dos periodo cu mi a traha como diputado. Mi por casi compara y bisa igual. Caminda cu esun ta mas fuerte e ta yuda e otro, dus e parti di colegialidad ta masha hopi mes, masha fuerte mes. Dus. E den no ta tin ningun. No, e den no ta tin nada cu no bisa. Bo por indica. Ok. Oyente bo ta liña. Tardi nochi, bon tardi Joselito, aki ta papia Alfred. Mi kier a puntra Joselito no si e ta e por considera su posicion y bolbe acepta pa bolbe bira diputado bek atrobe. Ok, ta bon pregunta. El a lesa mi, den mi ta bezig ta preparando cu si yega asina leu cu tur hende mira tene, ta tin nodi pa yega asina leu. Ya no, mi ta kere e prome kos ku tin hasi nos mester por sinta ku komo partidonan wak otro den kara, bisa otro loke tin bisa otro, anto pa nos wak ku nos por sigui ku otro, e konfiansa mester ta ei. I n'e momento ei ami pa mi mes mi tin di evaluá tambe ku ta algu realístiko pa hasi, pasobra henter e situashon ki a trese un schuif grandi den mi bida. Anto mi mester evaluá tambe kiko konsekuensianan ta, anto ku mi ta dispuesto pa hasi esaki di dos bia. Pasobra ami ta un hende ku ta fungi den kuadro, anto mi kuadronan ku mi buta ta por un par di aña. Anto kambionan den un par di luna asina aki ta ta brua henter mi sistema di funshoná. Perfecto. Oye do Dania. Konta anochi, konta Oselito ku Sion. Tin dos pregunta so pa Oselito. Ta volg e novela fo'i siman pasá, ta bira baburwá ora pa ora. Moselito, komo hende ku eksperensia i profeshonal manera bo ta, bo no a mira fo'i djaleu ku en feite bo por bisa ku nan a set bo up for failure, paso nan a, kon mi por bisa, infiltrá e parti ku ta mas serka di bo ku ta e ambtelijke ondersteuning, ta bo bureau, ku ta hendenan ku eigenlijk bo mester tin ideanan ku bo por konfia i tin bia ku tin asta inhoudelijke, vertrouwelijke stukken. Ku na tur hende por tin inzage den dje. Esei promé lugá. Anto di dos, algu a kansá mi masha tantu mes ta ku ta tin un diskushon òf akusashon, kabia diskushon. Kaminda ta bisa ku un di abo su kolaboradónan a lanta ta menasá ámtenar di RNO. Mi ke hasi e pregunta ta display den dos. Uno, komo diputado bo a tuma nota di esei? Kiko bo a hasi? I di dos, mas breve en mas breed eigenlijk, Hopi tempu kaba tin papia ku tin un kultura di miedu bou di ámtenarnan. Abo komo diputado, komo esun ku ta na kabes di henter e ámtenar, òf no na kabes di ámtelike aparaat, pero bo ta duna direkshon sin e ámtelike aparaat, kon abo a protehá òf purba na protehá bo ámtenarnan i kibra e kultura di miedu ei? Pasobra e gobièrnu ta motivá hóbennan pa bin, bin traha, bin yuda, pero esaki ta un di e motibunan tambe ku nan no ta nan no ta tuma e desishon eigentlik pa bini. Anto di tres, no un pregunta, pero mas un remarke. Mi ta kere bo mester a tuma retiro, so si bo lo bai Eilandstraat, si nan lo bisa bo ku nan ta sosten bo bai Eilandstraat, mi kere mi mei lo bula bin Bonaire bin ku ta grita tegen e moshon di deskonfiansa. E ta bo. E ta bo. Bo a sere ku un joke. E ta bo. Bo a kapta. Nan a infiltra den bo bureau, kaminda hasta vertrouwelijke stukken bo a laga los. Wak, laat nos kuminsa di patras bin dilanti e parti di pakiko mi mester a retira. Nos splika no a chikaba ora e kandidatan ama kis pa no bai e parti ku nos ta bisa ku ta kai bou di e bluff poker politiko. Pasobra mi a kis pa. distansha mi mes for di politica pa un rato caba, dus mi ta echt funciona riba e forma profesional. E di dos ta, wanneer mi a bisa, a negosha e reparticion di cartera con a atende cu bureau etc. Dus ta un condicion cu tabata conoci con nos ta bay traha y nos a acepta. Mi ta comprende Sion su punto di bista, anto mi ta haña hopi skerpi su manera di filtra su opinionnan y esaki ta wak hopi bon. Na momento cu bo traha hunto, nos a bisa nos ta den un gobierno, un situacion di crisis eigenlijk, nos a nos a resulta den dje, caminda cu conhuntamente nos a bay busca solucion pa Boneiru. Anto esey tabata e meta primordial. Sin worry ta ken ta e soldanan cu mi ta tin bay traha cune, pero al cu e vision cu nos ta bay logr'é y hacié hunto pa Boneiru. E hende por warda un ratu? E hende cu telefon fiho, pasobra ya yega pa cabo. Si, caba bo? Si, dus e esey tabata e E di dos. E di dos. Anto. E di tres, proteccion cu bo a tuma nota cu a wordo bisa cu un di bo colaboradornan a bay menasa. Bo a tuma nota di dje ki bo a hasi, di dos, kiko bo ta hasi i pensa di e kultura di miedu ku tin den ambtenarnan, aparentemente ku ta eksistí den ambtenarnan. Wak, anochi e parti di kultura di miedu pa kon ami ta atendé, seka mi, mi a bisa bon kla van e liña di komunikashon kon e ta kana i ami ta un persona ku a sostené solamente direktorado di RNO, pero tur e otro direktorado i nan direktornan Kaminda ku juist mi ta sostené nan i kaminda ku nan mester ayuda nan sa semper nan por a yega serka mi. Dus ami no ta hende ku ta imponé riba un direktorado kiko pa nan hasi i keda sin hasi. E parti di medewerker ku ta pone preshon ku tur esunnan ei, mi a tuma nota di esaki den diferente komunikashon i diskushonnan ku ta tin. Ta kosnan interno ku mi no ta bai atmití ni desmentí. Paso por ta asina ku tin dor ku tin diferente manera ku por entregá keho. Awor aki bo tin vertrouwen un persoon ku tur esunnan aki manera ku e ta funshoná ta kosnan interno ku mi no ta bai divulgá i pone riba kaya. Sí, pero el a puntra bo si ku si bo a tuma nota, si si bo a tuma nota, bo a tuma tuma nota ku bo a tuma nota ki bo a hasi p'e. Wak nochi, tur loke nan ku a pasa dentro di aparato ku a yega na nos konosimiento nos a atendé nan internamente. I tambe kaminda ku nos a bisa ku esaki tabata un tiki di mas, nos a bai ku un tiki mas alto, nos a atendé. Pero esei ta e loke ku mi ta duna un informashon. Shen, shen. Oyente bo ta na liña. Nochi, Joselito. Danki pa warda un rato. Dal bai. Si, si, no ta problema. No, esei no ta problema. Pasobra ta un bon programa e ta. Kòrda bon, ta un yu di tera. Ata un hombre cu a sirbi e comunidad aki y cu la sali cu su cara ariba tambe. Ya. Si mi ta robes, un hende por yama bisa No, no? no ta yama bisa. Dal Ah, bai, wel, pasobra nan corecto. tin. Dal bai. Ok, masha bon. Joselito, mi ta scucha bo no cu hopi atencion no. Tende, tabata tin un acuerdo di gobernacion. Si. E gobierno cu a wordo forma e sa Ku abo ta un hende ku por hasi trabou. Tabata tin un akuerdo ku a wòrdu, mi sa ku boso nan a firm'é, ni ku boso mester a papi'é. Boso a pa mi, boso nan a papi'é. Awor abo ta hasi bo trabou. Ami ta esaki mi ke sa. Ki ki mishi otro hende ta bini ku otro kosnan ku bosonan no a papia riba dje ta bin drenta anto bin kambia kosnan anto kambia kosnan ku ta robes tambe. Te mende ku ta sigui traha pastelchi pa otro e kos ei no ta bon pasobra aba drenta den gobierno ei pa bo traha na fabor de pueblo. Masha danki mi ke tende bo kontesta. Ya, i di manera ku mi a bisa kaba na kuminsamentu di e programa, nos a hasi distinshon entre agenda gubernamental i agenda polítiko. Tur partido representante di pueblo den Konseho Insular na momentu ku nan instalá nan gobièrnu, nan ke mira pa e idea i e maneho parti polítiko tambe tuma lugá. Esei ta komprendibel pasobra bo tin di bai bèk i bisa bo votadónan ta kiko bo a logra pa nan, banda di loke ku bo a logra pa Boneiru. Esei ta komprendibel. Úniko kos ku Joselito ta bisa tur loke ku nos hasi mester ta den kuadro di regla i lei i kaminda ku nos no ta hinka nos mes den problema na momento ku nos hasi sierto eskohonan. Mi tin ku hasi e pregunta aki sin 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 skon skon. Mi ta bai bek un rato den historia pa mi trae e komparashon. Si mi ta komuká ta 83 mi amigu polítiko di no di mes un si di mes ideologia sosial demokrata defuntu Jopie Abraham a instalá e tempu ei loke nan a yama stafburo. Anto den e stafburo ei e tabata e kabesante. Anto un momento dado el a bisa defuntu Alfred Santiago Gezaghebber ku e mester ta presente na tur reunion di bestuurscollege di djarason. Anto Gezaghebber a kontest'é tembe, Abo aden, ami afó. Pasobra e stafburo no ta kuadra den e struktura pa e ta sintá na mesa. Te el haña e nòmber ora e strafburo. Bon, e impreshon ku tin aki afó. I djabièrnè Emelaila a bis'é hopi bon pero den den relashon ku Yunus mi sa ku bo a tende e programa kaminda ku el a yama Yunus pa un entrevista anto el a hañ'é ku e lider interino na trabou na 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 telefòn i e ka bis'é tene tur pregunta mester wòrdu mandá adelantá komo prensa i ta via dje e e mester bai. E impreshon ku tin akifó ku ta a krea un super diputado. Ku ta konsehero di bo, ta konsehero di finansias, kortom mi tin informashon ku si mester manda karta, mester manda kopia p'e. Kiko ta bèrdat ei? Nochi mi a kere e dos simannan ku mi no ta tei. Pueblo haña loke ta pasando na Boneiru mas informashon ku mi ta disponé di dje. Pasobra esaki ta nobo pa mi. Mester menshoná si ku siman pasá ku punta 100%. Dus ta wou pida futbol drumi pero mi no a volg e pida aki, e ultimo ku bo a bisa aki. Mi no. Bala mi puntra direct, abo abo ta bo ta liber pa papia ku prensa of bo mester a pasa via? No, ami ta papia ku prensa ora ku prensa aserka mi. Sierto momento mi mes a kis pa Duna espasio, laga nos tin un par di kos tangibel. Anto den e momento ei nos ta bin pafó. Esei ta otro banda. Sí, pa mi bin papia over di plannan ku nos ta traha, nos ta trahando plan, pasobra mi no gusta papia over di plan, ami ta hende ehekushon. Pero no, ami no tin restrikshon pa pa. No tin restrikshon nada? No, no, no. Oké. Bon, e ke men esei no ta asina, pero no ta asina si tampoko ku e e ta tabata tin superdiputado, e mes superdiputado pasobra bo ta konsehero un biaha pa RNO, bo ta konsehero pa finansiën. No abo e e lider ta e sina ta funciona den. No e parti finanzas mi no ta na altura di dje nochi manera mi a bisando bo pasobra tin otro manera einanan cu ta consehero financiero Ok bon. seca seca Te yuna bes si no ta asina dus ta ta informacionnan robes cu ta sali a lo menos cu e den e caso cu Emelaida ta prensa el a bis'é cu ta asina nan a nan a contest'é. No a veces mi sa wak nochi tin tin cierto informacionnan cu mi no por desminti ni bisa No ok. admiti cu nan ta asina pasobra mi no ta Na altura di e e konteksto kompleto, anto pa ki rato ku no bleik asina anto bisa ku Joselito tambe ta yuda gaña òf ta tapa kos. Tur kos ta pasa pa nos siña. Sigur. Kiko bo a siña? Bon, e les e les mas grandi ku mirando sigur e ultimo preguntanan ku bo a hasi ku mi a bisa bo ku mi no por supstansiá nan tur, pero mi ta kere na Boneiru nos a yega na un kaminda Ku nos no sa kiko nos ròlnan ta mas. Nos ta neglishá nos ròlnan, nos ta okupá stul di otro en bes di atendé ku nos ròl i atendé ku nos responsabilidatnan. Esei ta un di e kosnan ku mi ta wak i sigur ku mi a saka for di e loke ku a pasa e tres lunanan aki, manera ku mi a splika e pida tambe di e emoshon kaminda mi ta sumamente preokupá mi mester bisa nochi. Ku nos ta bezig ku hopi kos ku ta onvolledig. Dus kada ken den nan ròl mester por zòrg pa e pida tarea ku nan ehersé, nan ehersé mas mihó i mas korekto ku ta posibel. Inkluso nos gezaghebber, ku ta ku ta guiadó i guardian di bon gobernashon. Di bon gobernashon. Nos tur. Esei ta nos tur. Anto ròlvervaging ta kondusí na taakverwaarlozing. Eksakto. Nos tin un ehèmpel kaba. Ku RV a drenta. Sí. Nos tin un ehèmpel ku nos mes a pidi pa entregá tareanan bek of a lo menos responsabilidatnan na Hulanda. Hulanda lo no drenta Boneiru Alastasia. Ahora bo ta pasa bo nomber. Alastasia. Pa colmo, mi kita nesa Toselito. Toselito su falta. Si, si, si. Pero e peliger ta real cu a hiba Selibon di categoria tres, cuatro, nos mester ta cuidadoso pa no bira henter Boneiru di categoria tres pa categoria cuatro. Nochi, esey ta mi preocupacion di mas grandi. Nos tin di tene cuidao pa despues di Selibon inderdaad Conseho Insular cu Colegio Ehecutivo, un di dos nan ka worde eleva di categoria tres pa categoria cuatro. Nos mester stop di hunga wega, nos mester bira serio, cada hende mester asumi nan responsabilidad y cuminsa actua debidamente. Y den nan rol. Y den nan rol. No no surpasa bo boundaries den nan ta bisa. Semper mi a bisa, cana cu dos pia riba tera den sapato, no banda di sapato no. Awe bo a usa pa pasa media y splica bo cos. Mañan bo ta bek na bo trabou bieu? No, mañan mi ta bai landa, pisca, sosega, un rato nochi bai vakansi, anto despues nos ta papia over tempo. Pero e dia ta pa bo bai bo trabou bek den sentido? Awor aki mi ta bezig evalua kiko mi ta hasi. Mi mester bisa durante tur lokenan ku ta tuma luga djaluna, sinta tras di mi buro i nana na kas, mi a haña diferente oferta, dus mi mester bisa ku E tres lunanan ku mi a traha den e posishon aki, tòg. A subi bo merkado, balor di merkado. E famoso balor di merkado a subi drástikamente. Tin hopi hende interesá den mi servisionan. Dus nos a bai kul af, laga e kabes fria trankil, anto pa nos wak ku nos a sigui. Hóben, preokupá ku Boneiru, ke kontribuí na Boneiru i nos tur sa ku no ta solamente den gobièrnu bo por yuda, pafó tambe bo por yuda, pero polítika. Ta un instrumento ideal pa yuda pasobra bo ta caminda bo tuma maneho etc. Den bo carera cu ta sigui bo dilanti. E ta opcion ke tu bay? No chi, Nada bo bisa no semper pero. Si, no, wak mi a contesta esaki cu mi tin evalue hopi bon. Mi a yega yo creo ki den un fase di mi bida caminda stabilidad ta hopi importante. Esey ta uno. Politica no ta brinda bo stabilidad, sigur no na Boneiru. Mi tin mi yunan ku tambe ta den un fase di nan bida kaminda ku nan mester di steun den nan estudio etcetera. Mi ta dominá e materia i yuda siña hopi bon. Dus mi a kere ku mi enfoke lo ta den esei tambe pa ku mi yunan temporada ku ta bin. Dus di kosnan aki mi tin di bai pone den balanse kontra otro, pisa nan, anto pa mi wak ku mi ta sigui òf ku mi no ta sigui mas. Meneer di skol, mi ta. Mi por keda sin duna un punto. Lo mi por bis'é, mi ta bisa duna punto. Mi ta bis'é asina aki, chapou pa a komprondé bèrdat òf a kompartí ku realmente e mensahe separá polítika òf e profeshon, traha fleksibel, pero semper sòru pa bo ta íntegro. Esei ta importante. Danki nochi. Forsa, tur kos bon den bo karera. Masha Shonan, danki. te mañan ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.